posachedwa apa tikupasirani zimene zikuchitika msewu wakuchita Zulu opita ku Zomba pamene Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Michael Piswikusi ali kumeneko kuyendera anthu amene akulima makamaka mbali mwa msewu. Ndetufa tikuoneseni kuti Dr. Michael Kusi akumatani akawapeza anthu akulima makamaka agogo okuti mwina sangapeze zoziyenereza kulimi wawo. So taonerani video iyi muone mmene Michael Kusi lero lino mamawa pompano akuchitira zinthu zake akawapeza anthu amenewa akulima. Takulandira ni maziwa zinonse. Uno ndi ku Zomba kumene tapeza amayiwa ali munda akulima nde Vice President abwera. Hata utanzile kunyamula ni ndani. Abwe naye popano. Abwe naye popano. Abwe naye popano. Mbewu azala kale ako. Oh, bwesa ni mbewu imoza kuti akazala kumusi. Mbewu imoza. Amayiwa awapeza pamunda pano amalima Vice President awapeza awapatsa matubawira fetereza okulitsa ndobereketsa plus mbewu. Mayiwa ndosangala kwambiri kuti ndalitso mene Subono kalbe sakulanda ni sanjanga ndi mutana mu. Ungira mu. Akulandi akuzini kunyamula. Ngwambiri. Zikomo baba. Hayi mwende bwino. Zikomo. Chimwemwe chano nchotani mayi. Mwenjenga kutokundanja katundu amene kuti ambuya kudaliseni. Ndiyo sangalala kwambiri. Ziko. Mwadziwa amene wangati. Ya sina waziwe. Sina waziwe. Nda Vice President adziko lino la Malawi. Dr. Michael Kusi. Chabwino. Ndithu. Ngoma uno kondwa nosanga ndotani. Ine ndosanga ndikutoko ndikusangala amene mwatani mwandichitira ineyo. Mwandichitira zamphamvu kwambiri. Ndene ndikunyadira kwambiri. Ziko. Ni mai ndani? Ndine mai Mazengera. Okay. Oyamba zina Zinanga linire. Mimi Mazengera. Kunoko ni kumudzi wanji? Mudzi wa Masuku. Wa Masuku. Wa Masuku. Boma Chirazulu. Ndi kuchirazulu kuno? Chirazulu kunoko. Takunyadirani mayi. Mozi. Ambuya kudalitseni. Mozi. Tsiku labwino. Zikomo. Dalitso wakupezani lero mama. Ambuye wabwino. Ambuye wabwino. Simunayembekezere. Ndadikire kwa Mungu anakonzapo kale. Eti anakonzapo kale Mulungu. Eti Chudi. Takunyadirani. Mozi. Tsiku labwino mayi. Zikomo bamba. Ziko. Yatogoza takubya uri Yesu ndambuye. Makurupira kuti Yesu ndambuye ndi. Takubya uri Yesu ndambuye. Ndani ano? Agogo watu amene. Agogo ano. Ndaliso wapeza. Ziko ngwambiri. Ziko mo. Nditu.
Sinakuopsezeni. Zilimani. Zilimani. Sabari nao ni cheni. Ifulumile. Tafulumirani. Basana bwele anthu ambiri kutaso. Tathamangani. Bamwani yako. Tabwani. Yamura. Ai. Isimene wangu. Wasimene nani? Bamwani yako. Wathathe kunyamula fertilizer zote jana. Iya karibu pana ubera huko kutekea. Madawa na simu ulianza wewe madawa. Chanzo ni jana. Bali jina lako. Okay. Nao unakuja kulima hapa. Tumono kinu mkutani angona kulima. Ngule odi mkudia. Ila sasa ndio kwanza odi ndikazali. Tunu ntawi isu. Kama pesa zina zingine zingine zingine. Ai ndio wala. Japo sasa ni mbeu hivi. Japo sio mbeu kila kusana maji zote. Mbeu imoja. Package imoja mbeu. Sio mbuli manoka noka. Ndali. Aliwa ndi chemo yangeti. Iya ikalawo. Ama kalawo. Siboli simu kwata zamba nyinda wawo. Iko wa mulungu anu samtatiza bwaji. Yena ngasale septi kaba mbumba kadali kali mwinda wacho. Ya, ndio maziwa. Kama munga mulungu anu samtatiza bwaji kulima. Hivyo kama muna mulungu anu kulima iko samtatiza bwaji. Kuna mai tangirani chote ni kuti vice president akupasana chimene la fertilizer kama sombeo. Ndathokoza kwambiri. Nalibe zinthu zimene ziziwa ineyo koma ndazipeza kuzera pa ulimi umene ndikulima. Ndi maono othokoza kwa wachuli kwa mtsogoleri dziko lino amene afika pamalopa kakuna ndi mukulima komanso akupasani mbewu komanso fertilizer woti muthire m'munda. Maono kondo achisanga ndotani. Ine ndokondwa kwambiri. Palibe choyovuta ina icho senda chisanga kwambiri. Ndipo zikomo kwambiri swa president. Kodi mwadziwa? Ai, simunadziwe. Sinadziwe. Amene ndi vice president a dziko lino la Malawi. Oh, zikomo kwambiri. Dr. Michael Usi. Chabwino. Ndithu. Timangomfananga pa radio kuti Michael Usi nesili mazoti ndi amene wawo. Ndi amene wawo. Yandadziwa. Ndithu. Zikomo kwambiri. Ndithu. Ndathokoza baba. Tikufunirani kulima kwabwino. Zikomo kwambiri baba. Ndithu mukolole bwino. Zikomo kwambiri mai. Zikomo. Ndathokoza. Zikomo.
kwambiri. So kupaseni mbewu ina. Imene mteke. Muzale kwina kweti? Muzale kwina. Nani mapanga manta. Mapanga manta uli yani? Osapanga manta. Besali tumbali nayo. Tupaseni matumba awili awa. Tereza. Kumasulu hata kutengereni ndani ukakufika kunyumba. Timukati mwenye mwana hata kutengereni ndani. Acha kutamulirane? Chabuno zose. Chikompya muri vula ivunde bwino. Muzale. Sono muzale tu iyi. Muzale iyi. Paka na huko. Sono mkulima noka inuyo zikulu zili kuti. Abambo akubala. Sono awo wakuti ayi ndanga usakushanga. Amene ndazikuwanga. Sono ngatala anyamata ndi simukathandiza bwanji kulima. Iyayi. Sopano awa agogo akula inu muli mphamvu zanu. Kuti kwathandiza kutani? Kulima. Ya ndathandiza bwana. Mwathandiza kulima. Izizo osabera. Isambi. Izi mukasungire mwathandiza kuika fertilizer yo. Ndamva naiti? Bwana Mukali seni. Ziko bwana. Kwenda kwa bwana. Maono achisangala ndotani mulandira matumba. Kwambiri ndathokoza zikomo ndikusangalala. Ndikusangalala kubasi. Mayembekezera kapena? Iya simayembekezera. Mwone mmene munayima apo mujina panga manta. Mapanga manta maona ngati chani. Koma mwadziwa wawo amene akupa fertilizer yo ndi mbewu. Iya sinadziwa. Simunadziwe. Ndi a vice president a dziko lino la Malawi a Dr. Michael Usi. Zikomo kwambiri. Zikomo tathokoza. Zike pesa baji mavoto ena amene makumana nawo pakhomo. Mimi malandira zikuthandizani bwanji kuchulisa zokolowa zanu. Kwati mangogona ndi njala kutekwa apapo zikatere ndithandizika pamene. Tathokoza kwambiri. Zikomo ndito. Tikasiye kunyumba yetu. Baba mai takuthokozani kwambiri. Chifukwa mai wamwathandiza. Uno kuswaza kuja njala kachani chani. Ndiye mai mwatito takuthokozani amaka wa president. Yani amene tikwathokoza kwambiri. Takunyadira. Chiro imene apitirize kwambiri. Tathokoza. Takunyadirani. Simu kunena kuti ayi msimu panga sanje kuti awo alandira bwanji niyo ayi. Tathokoza kwambiri. Kumene libeka ntoti akuko naliwe kuti mafuti kagona ni njala. Baba basi beko vice president atithandiza ndithu. Eti? Zikomo kwambiri. Takunyadirani. Ziko. Baba. Zukani mulime. Aje mphamvu ndilibe. Yuka ulime. Mungu wanga, my God, ndijambuleni nde, my God. Thank you, my God. Thank you. Mwalimu kwanda shembegezo. Mungu wangu. Mungu amene. Ina Bwana Mungu akudaliseni. Ine ndi malima kwanda shembegezo opeleza aliyese ndinalibe. Mungu akudaliseni. Awonjezera pamene mwachosapo. Mulungu ndikulepa uthokoza mama. Ambuya kudaliseni. Ziko Mungu ambiri. Kuti bene. Madere George. Amai. Mungu amene nditani. Zina kendano. Silo. Ai ndathokoza Mungu akudaliseni. Ziko kwambiri. Amai. Muli ndi chisangalalo chotani ndi mene Icho ndikulephera kusimba ndi malima opanda fertilizer nalibe chiyembekezo chilichonse ndimamuna ngati be chilichonse mwanaso ndiwe ndikugonekapo Mulungu ndi wabwino ndipo kutsogolo mene Mulungu awadalitsa amene wa Michael Usi Mulungu apase moyo wautali ndi wathanzi ndithu. Zikomo kwambiri. Ndinu mai ndani? Ndine mai Salimu kumudzi wa Mtalika chawo Magawa. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Takunyadirani. Zikomo kwambiri. Zikomo. Munayembekezera ngati kuti kapena palibe tangogoneka mwana athu apo umanyiwa ndi showers anthu kumatiseka Mulungu ndi wabwino anayi nafe chiyembekezo. Amen. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Madalasa ndanuso ndinosangalala. Kwambiri ndasangalala kwambiri feyo. Sili mayembekezera izizo. Takunyadirani. Zovuta kuzipeza modelo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Koma inu. Hayi hayi ndiyo
can give you this body man. Katika ni fertilizer mabasi. Muime po. Fulminani tizipita tupite kwina. Agogo, chisangalalo chanu nchotani mene mwalandira fetereza? Chisangalalo chanu nchotani mene mwalandira fetereza? Nchosanjala. Takunyandira. Tumadanda uwa sababu fetereza ndipeza bwaji. Mwandi kwa sasa. Takunyandira. Ndinu ndani dzina lanu? Ine Achimombo. Kumudzi wanji kunoko. Kunoko ndiri kokwatira panoko. Kunyumba nje kusuti kuntunda kukutirira. Tathokoza. Mwadzi wamene akupasa fetereza? Amene ndisaziwe. Mwadzi? Amanga nyo. Tathokoza takunyadirani. Iniyo tsiku labwino. Mwasangalala kwambiri. Kaya mwasangalala anthu umene alandira gogo etu? Zikomo. Tathokoza.